Hag eomp a grevus gwad 'ba koc'h. Gwad 'ba koc'h a c'hell bout grevus, a-bouez eo mont da wel ur medisin, N'em eus ket droad da reiñ kuzulioù yec'hed deoc'h, kit da wel ur medisin ar buanañ posupl. Ha neuze, te 'teus ur penn drol, hein? Penn drol, penn drol. Ha petra 'mout o vont d'ober hiziv? Ba, n'on ket tre. Tao da fri ba da mekanik. 'Teus ket traoù all d'ober? Ah ! Lâr din 'ta, petra emañ kaoz dija ? Ho kod a zo c'hwec'h tri nav pemp. Ah met ne oa ket ar kod mat. Ma digarezit, ho kod a zo nav c'hwec'h eizh pemp. Suroc'h, mejmoa, suroc'h. Ya evel-just. C'ha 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 c'ha. Traoù ya fall ha fall. Me 'm eus poan benn bemzar. Poan gein 'm eus he. Me 'm eus droug bouello, ma c'han din. N'on ket evit lâret deoc'h forzh pegement. Poan kalon 'm eus bet he. Ha ret eo lâret, me zo dinerzhet tout. Me 'cho plijadur din. Ne gomprenan ket netra. Hag ouzhpenn, gant Martine, ma ket aes bemdez hein. Oh. Ya. Hag ouzhpenn, ket 'm eus, mintin, gwad 'ba korr. Gwad 'ba korr ? Ya. Poan kof ? Poan benn ? Berr-alan ivez ? Droug-kein ivez ? Ha gwashoc'h c'hoazh, gwad 'ba korr ? Gallout a rafe an arouezioù-se kaout meur a abeg. Marteze n'eo ket ken grevus ha se, met n'on ket ur medisin e-giz ar pezh 'm eus lavaret dija. Kit da welet un den a-vicher a lavaro deoc'h hiroc'h. Sur a-walc'h eo ur c'hrign-bev. Oh. Ah, Focus down. E anv an Tad, ar Mab hag ar Spered Santel. Lavarit din perak oc'h deuet da welet ac'hanon. Ma zad, santon a ran fin ma buhez tost-tre. Eñ am eus 'n em goñfesiñ ar wech diwezhañ. Ho selaou a ran ma mab. Bet on bet fuloret alies mat. Ha alies on n'on ket bet reizh gant ma re. Ha ur wech an amzer c'hoant 'm eus bet kaout pezh 'oa gant ar re all. Ha petra c'hoazh ? Kuñv 'm eus. Ma vijen gober traoù e mod all. Evit ho pinijenn, lavarit daou bater. Tri a v a o a o o v v v v ma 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 ri a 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 ri bras eo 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 bo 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 lon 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 tes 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 doue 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 doue. Kasit ac'hanon betek ar skol, ma plij. A-ziv. War-eeun. A-gleiz. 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 Ah A-gleiz. Graet 'm eus dija A-gleiz. Alo, lâr din 'ta. A-gleiz. Peur e oa kroget ar sklaverezh. E pemzekvet kantved? Matre, ha pelec'h? Ah bah, pelec'h 'mañ tad-kozh? Ha n'ouzon ket. Me 'm eus kaset d'an n'ouzon ket pet SMS ha n'eus ket respontet din gwech ebet. Oh, glav 'ra. Me zo gleb tout. Ya, gleb. Oh là là. Met pelec'h 'maout chomet? Ba, eñ 'oa diskarget tout. Me zo chom stanket 'ba tro en-dro. O troiñ, o troiñ, o troiñ, ne oan ket evit mont 'maez. Ha gwelet 'teus deus an eur? Ya, ya, mont 'ra, Rosalie. C'hortozet hon eus ac'hanout? Mais Ah non! Ar wech-mañ re zo re. Dav vo dit dibab tre da vekanik brein ha da familh. Lâr din 'ta, piv choaz etre ma familh ha c'hwi?